West Karbi Anglong Kheroni Phelangpi Pator arong along arni hot hepin pen kachesong pini an ni kep plengtanglo. Choche junje kachesong ke Karbi Anglong arlo keche kebi aso atum Karbi Anglong, West Karbi Anglong alongle mate Sixth Schedule arlo alongle anke keche kebi aso aphan jor longle. Puvoiphit sita ladak keche aso atum nangbatbomlang. Lasi lahai alongle pen plung thai nangji mate tharle thai nangpo. Lasonsi KAAC CEM klardak pen rat atum athengno than pachini pon nangji lapen asai tame chengphit nangpo pusi kachesong arat atum hangpon. Pupo ho kachesong ingtonkokoi, council nangchingkipo putangte nangko ingtonkok pusi pulo, lasi nelitum abang apharvetlo. Nangchingki chot ta kalilang, nangchingkidet pen jongsi alangtum keklem kedam paklangpithe pulote nelitum ke labangso kecho kachesong mai laso ephong atengsi dengponbompo pu abang halabang ke pharvet. Lasi alangtum nangchingki aphan le vangnoi, kaprek jat abang halabang ke nelitum keso ateng lasi doponthipo pu alam si pharvet. IGP vanglong, pini Khorsing Teron kehai si lasi pulo council nangchingkipo putangte apotsi nelitum ke, pupo ho, nanglitum kachesong ingtonponkokoi, kecho kejun abang ingtonponkokoi pu alam si pule. Lasi nelitum abang pharvetlo. Nelitum kecho kejun abang ke labang ke council advisor ke helopik alamlo. CEM amethang le chevang phlut pen itum ke nangteng jongsi chingki puson eson bak keklem kedam emek hini men thekpon longle tik abang ke nelitum abang ke kachesong abang ke pangdangponbom halalo jasemet ke. Oh, pini amatsi non dak lepo chingvaiphitpo pu alam si pu chingvaipo pu nangpachinipo pusi pulo he. Lasi laso along abang ilitum pen, alangtum pen pi reply ma halabangsi, alam voi ma halabangsi inghongpo, lasi laso angbong itum kachesong keklem kedam abang ke Karbi Anglong arat do-an ta laso atengsi mek pramo, prangbom nangpo, thubom nangpo, lake Karbi si kangthur, Karbi si kacharju lapen, Karbi si ju lapen methang angbong kacharju kachingki lapen kachepakeng, halaso abangsi jasemet pen padopon apot, Karbi Anglong arat do-an atum ke lake party song dhorom, Karbi Anglong si jutkoklo apot, Karbi atum abang non antin ta arju nangpo. Pini nikep kepleng arni IGP, DC West Karbi Anglong lapen KAAC CEM abidisar Khorsing Teron aphan CEM ahin pen nangkachetoi atum angno thandun. Halapu CEM abidisar Khorsing Teron pen kaningjepon ateng ke bangso choche junje kachesong ington pen kachingvai aklam along kevangji aphansi CEM pen nangthandunlo. Lapen alanglitum akemang aputhak abang ke ardi dojot kachingvai aphan abang ke CEM Ronghang penta chesiklo pusi ningjepon. মহোদয়েতো পঠিয়াইছে ইয়াৰ গোটেই talk of situation, তেখেতসকলৰ কি কি ডিমাণ্ড আছে, সেইটোৰ ওপৰত আৰু এটা মেছেজ কনভে কৰিব কৈছে তেখেতে, CM is ready and ready for discussion, agreed for discussion, গতিকে তেখেতসকলে ডিছকাশ্যন কৰিবলৈ ৰেডি আছে নে নাই, সেইটো মেছেজটো দিবলৈ আৰু মেছেজটো ল'বলৈ মোক পঠিয়াইছে। গতিকে সেইটো মতে CM-ৰ যিটো ডিচিশ্যন, হয়, তেখেতে ডিছকাশ্যন কৰিব, এগ্ৰিড হৈছে, ৰেডি আছে। তাৰপিছতে তেখেতসকলৰ পৰা আমি বিচাৰিছোঁ, তেখেতসকলেও বিচাৰিছে ডিছকাশ্যনটো কেনেকৈ ডিছকাছ কৰিব, তেখেতসকলে ডিছকাছ কৰিব নিজৰ মাজত, সেই মতে। আগন্তুক দিনত এই হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইকৰ ওপৰত যিখিনি আৰু ডিমাণ্ড আছে, সেইখিনি এই ডিমাণ্ডৰ কি কি ডিমাণ্ড আছে? হয়, হয়। In addition to the PGR, VGR, তাৰ বাহিৰে আৰু কি কি ডিমাণ্ড আছে, সেই ডিমাণ্ডৰ এটা লিষ্ট মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, সেইটো আপোনালোকে CM-লৈ Alanglitum kachesong ta ahoklo. Lapen alanglitum pen kaningje abang ke nelitum akemang aputhak nangpachunpipe tik abang ke bangso choche junje kachesong abang ke ingtonte pusi nelitum aphan nangthandun pusi Guwahati pen kevang IGP pen ningjepon. খবৰটো পাইছোঁ যে মানে কিছুমান হস্পিটেলাইজ হ'ব লগা হৈছে। আৰু কিছুমান ডিমাণ্ডো আছে। ডিমাণ্ডটো বছৰৰ পৰাও আছে, এইটো একদিনত সমাধান হ'ব লগীয়া বস্তু নাই। They are demanding that এইটো আলোচনাটো ষ্টাৰ্ট হ'ব লাগে। আৰু কিছুমান ডিমাণ্ড প্ৰেছ কৰিছে, with respect to other issues। পুলিচৰ তৰফৰ পৰা law and order কেনেকুৱা মেইনটেইন কৰিব, সেইটো ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, যিটো হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক মোড যিটো আছে, সেইটো কাইণ্ডলি চেঞ্জ কৰক। আমি আৰু দীঘলে এইটো এলাউ কৰা নাই। State government ৰ পৰা we are looking at the law and order side. বাকী council ৰ side ত News report, KTV News.